Бірінші толқында көп нәрселерді көрдік қой. Сондықтан екінші толқынға дайындығы енді лайым болмасын, бірақ дайындығы жақсы деп айтуға да қазір ерте қой, бірақ енді уақыт көрсетеді. Мен дайынмын әйтеуір. Үкімет емес, өзім үшін жауап берейін, дайынмын мен. Өлсек өлерміз, тірқалсақ тірқаламыз. Құдайдың жазғаны болады. Дайын болғанда маскаңды тақсаң, тишірсең, ұйқың қандырса болды емес пе? Біз енді қазір бюджетті де қарап жатырмыз. Біз қыруар ақша қазір бөліп жатырмыз. Осы аямай денсаулық саласына. Сондықтан соның бәрін дұрыстап жаратсақ, қазір ештеңеден қорқатын ештеңе жоқ. Себебі қазір керекті аппараттарының бәрі алынған. Мына больницаларда барлық жерде орын қазір дайын. Бұрынғыдай орын жоқ деп айтатындай емес. Енді дайындық жұмыстар жүргізіп жатыр ғой. Министрлікте, жергілікті атқарушы органдарда тиісті дәрі-дәрмек алып жатыр, техника алып жатыр. Сондықтан енді уақыт көрсетер, госпитальдер салынып жатыр. Бірінші адам өзі дайын болу керек қой. Мен дайын болу керек, сіз дайын болуыңыз керек, мына түсіріп тұрған оператор дайын болу керек. Рас қой. Адам дайын болу керек бірінші. Өзі сақтана білу керек. Бірінші өзінің жаңа қауіпсіздігін ойлану керек. Жаңа санитарный нелерін нормаларды орындау керек, рас па? Айналайын, мен жол жөнекей еш нәрсе айтпаймын. Тоқтап айтып бересіз маған сұрағыңызды? Жоқ, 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 уақытым жоқ, уақытым жоқ мен. Бір ғана сұрақ, бір минут уақытыңыз. Жоқ, қалқам. Олай болмайды. Жақсы. Көп жерлерде жасырын той өткізіп, даже сол кейбір жерлерде жергілікті әкімшілік қызметкерлері қатысып жатқан жағдай да бар. Енді ол кімді алдап жүрміз, не істеп жүрміз? Енді осындай, мысалы үшін мына көрші мемлекет Қытайды алатын болсақ, қандай тәртіп мықты. Сол мықтылық тәртібінің арқасында мынандай көрсеткіштер өте жоғары. Анандай қиыншылықтармен ойлаймын болмайды. Ана бірінші толқындай. Сол айтарым. Құдай-ай, бұл өмірде кім білген осындай қиыншылықтар бола ма деп. Мен ойлаймын барлығы қазір біз мына парламентте де қаншама ол жағдайларды көтеріп, ол қиыншылықтарды сол болмасын үшін